te ei jääge vaid ka. Aga miks, miks te vajad, miks te panite seda? Teadate, mida me praegu teeme? Me teeme video, mingi naljakad video. Ja siis me pärast pole sisse ja rassupan selle YouTube'i ka veel. Jaa. Oleme ikka sõbrad, aga teeme ühte asja, näe, see oli mingi nalja asja. Me võneme su vangi mingi. Kuule, miks? Ma olen teie sõber. No, sa ja tahtsid minu sõber olla. No, peale seda valetamist. Need sai lõhu minu seda mootorhaid ära. Vole! No. Miks tal seda no, mootorit oli vaja, Anja? Jaa, väga! Aitäh, väga! Meie oleme atleks! Kootega juba koolis. Ja ma olen aimas, ei sõbe. Ja ta on teises klassis ka. Ja me saame lihtsalt tulla, kui on vaheaeg. Me saame lihtsalt tulla. Ja siis mingi terve klass tuleb sealt olla. Meie saame ju kohe joosta välja. Ja niikuinii me seal koolis. Jaa, me saame niikui... Ei ole, jah, sul ongi. Jaa. Me paneme praegu politsei siia. Ja kus nad juba on siis? Prügikasti juba. Meid politsei peab kutsuma. Seal on üks politsei. Ei ole, ei ole. Politsei on vaja päriselt kutsuma. No kutsu nad siia, vaata, kas nad tulevad. Tavai, kutsu, please! Ma tahan molli saada. Tahad ausalt? Jaa, sa tead, mis see tähendab, kell on juba palju, nii et sa võib kiiresti ja peab tulema. Ma ei ole väga. Me saame lihtsalt kutsuda Rasuli ema ja siis võtab ise. Annab te, võtab teil perses kinni, Anna. Näe nagu see Merkuri 88. Ja me saame lihtsalt rottu panna jooksa, joo. Ei. Kuidas nad saa on? Kui tugevad nad on, kas nad on sellised? Või tantsivad sellised? Ei, Need tõmbavad juba autoga. Minu ratas on mingi. Ta saab juba näpuga karve. Kui viltede ratad on siis. Ei huvita, ma lihtsalt siis ise võtad selle ratta ja mis nad meile lihtsalt selle pähe. Pähe surnud. Jaa. Aga kui nad vanad on, kas nad surevad siis ära? Tobu, nad surevad küll. On mida peres. Kui te ütlete, kui neile ratta need loduvad? Ma on shotgun ka ja mul on päris kuulik ka kasas. Võin võtta praegu lihtsalt sõita sinna ja võtta selle... Ta juba praegu siia, please. Need on praegu. Kutsu nad siia siis juba. Äkki ta minuga. Need tahavad teid ka näha. No mina ei usu, et nad meile mulle jäänud. On jah. Ja teie ei saa neid mitte kunagi. Ei saa ise valetad. Sa sita pea. Tead, et Jan on üks kõige tugevam poiss meil ja ta on meil... Meie mõrutsime selle sõbraga isegi siin maija. Ikki osa. Sa tead, et Jon on veel tugevam kui need sinu sõbrad. See on mingi veel vanem koda. On mingi kuuendas klassist. Jan tõmba mingi... Tema on kuheksandas klassist. Tõmba nahvailiselt. Ma ei osa ehkki, et on kuheksandas klassist. Pumb vangelises. Ehkki, et praegu...
Ta tahab sind ära tappa. Ta on tihest, ta kartab. Oh, siin on mingi heihoo või? Oh my gosh! Palun lõpetage. Ta kardab, ta on arpiks. Jääge poi! Ti lihtsalt ise. Not is low. What is low, baby? Ei, no tavla. Tuva haba. Sa lähdin mun sun.